تفتح العقول، تسر به وتنشرح. Вай цхьана метте кхаьчча, короче, хӀокхахь хи ду. Хьадийцарехь, 600 метр кӀорга тоьхна ду хӀара хи. Целебный долуш. ХӀара хи, ас хӀинца ма-аллара, 600 метров кӀорга тоьхна хи ду хӀара. ТӀуг бац хӀокху хи царна. Чайник чохь мел. Вай чайник чу обычно, чайник кхехкича чу накипь лоцу. И накипь яц. ХӀокху хи мел до того атта ду хӀара хи. Аргунехь, Матафе йолччохь ду хӀара. Суна хӀокхул чистый хи хир дуй те аьлча, хир доцуш. Ас хьалха Приора сан йолчу хенахь, цхьа яккхий 5-литровый канистраш яц. Эцу канистраш чохь багажник юззий, цӀа гӀора хӀара хи. Чайник чохь кхехкадора, и бен мала а ца мойтара. ХӀинца а мало йо. Мало яр дика дац. Ну, хӀара хи дац, хӀара чӀогӀа хи ду, бакъдерг мала а ца молуш. ДӀаӀойла ас хӀара. Мала а мел. Кхин тӀе хьала а дуьзу. ТӀаккха дӀаӀойла мегар ду. Всем советую. Аргунехь Ӏаш болу нахана почкаш чуьра тӀуг беш бу бохуш хезна суна, ца хаьа, и бакъ ду дац. Почкаш чуьра тӀуг беш беш долу хи. Белхан торба доьшуш новкъахь ду артезиан. Ну, хӀара как бы артезиан ду олуш доьшуш ца хезна суна. Иштта хӀума ду, вай Аргун чу доьлхуш дара, хьахкадала болх далале. ТӀаккха хӀокху чу дирзинера. ТӀаккха кхидӀа по трассе снимать йира вай. Вай хӀинца Аргун чу кхаьчча, хӀара завод хьалха Пишимаш яра хӀинца. Кхузахь Приораш кхузахь еш яра, Грандаш кхузахь еш яра. Иштта машен еш завод яра. ТӀаккха догӀайг школа ю я лицей ю? Школа ю моьтту. Короче, иштта вариант ю. Вай чат чохь харцахьа лелаш го я вукху доцург децург. Иза вай иштта бани дӀахьажор ву. Реза дуй шу, реза далахь. Палец вверх тӀе таӀийра, плюс дилла шаьш реза далахь. فتمسك على خير جناح. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله. Так, со жив сада сеца. Короче, со кхузахь хӀунда сеца шуна аьлча, в 2003, аьлча, 13 году тут жила моя сестра, и цуьнгахь хаза хетар ду, цундела снимать деш. На четвёртом этаже. Тхан йишиг дона, телефон тухий. Сестрёнка банкехь очередь лацалахь олий, иштта очередь лоцуш дара. ТӀаккха иштта меттиг ю хӀара, догӀа Юсуп заправка ю. Иштта хӀума ду хӀокхалиг. Чуть-чуть са деана, вай дальше хьоккхур ю. Вай Спартан Спорт. طريق العلم وصحبه. ХӀара меттиг ю, дика ца хета суна для инвалидов. Колясник хьокхуш берш буй. Царна хала хир ду аьлла хета суна, иштта де долу. وتنشرح الصدور، ونمضي على دروب الأتقياء. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. تعلم يا أخي فالعلم نور، وتبنى في الجنان لك القصور، تنال به من الله الأجور، به تغدو وريث الأنبياء. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. ويدعو للمعلم بالثواب ملائكة ومن هم في السماء، كذاك الحوت والنمل الصغير، وأهل الأرض كلهم سواء. تعلم واكتسب هذا السلاح، فتحصل العلوم به النجاح، وترضي به. Так, мне нельзя по трассе. Мне по тропинке можно. Так, догӀа футбольная школа «Ахмат», если я не ошибаюсь. С правой стороны. ХӀара Дом культуры. Вот здесь Дом культуры. Со просто Ӏахколла веана Аргуне. И заодно Аргуне. ЦӀера Аргунера а волуш, за граница Ӏаш хила тарло. Вай бусулба ваша, бусулба йиша царна хазахетар ду. Хила тара а ца луш, сан йиша а дон хан вуц. Сан йиша бер ду цига Ӏаш. Иштта. Иштта дворец культуры ю вай. Так, едем дальше. Мис вайн напротив вега футбольный стадион. Если не ошибаюсь, Академия «Ахмат». И хьафиз школа, уггар хазнаг. Кху Аргунехь самый хазнаг хьафиз школа. Школа хафизов в Аргуне. Самое красивое, что есть. Иштта, садаӀа меттигаш, беседкаш. Давайте я вам покажу. Иштта. Красота. Хьаьвсин школа хӀинца элира вай. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله. Дош ду хӀара, дош. Ещё в 2000-х годах, в начале, кто бы мог подумать, а Ессентуки, когда я поехал на Пятигорск, Ессентуки, на ваш, хаза меттигаш хета. ملائكة ومن هم في السماء، كذاك الحوت والنمل الصغير، وأهل الأرض كلهم سواء. تعلم واكتسب هذا السلاح، فتحصل العلوم به النجاح، وترضي به ملائكة الإله، فتمشيك على خير جناح. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله. Думал, что очень красивые места. Вот сейчас туда поедешь. Вот. Ты уже понимаешь, да, хаза меттигаш. Хаза меттигаш. Машаллах. Машаллах. Субханаллах. Школа. Вторая школа. Аргуне вторая школа. А важа ас дуьххьара гайтина герий цхьа машина шеча. Цигахь лицей ю ма чу са. ГӀайр ёлки. Так, вообще, знаете, мне на самом деле не сюда надо было ехать. Просто гайта дача. Хьафиз школа. Ну, керта, короче, бепиг тӀехьа аса чохь столовый ю чу. Цхьа йолу охрана беш бойуш бу суна. Ну, суна вовзаг валахь. Там мегий, ца мегий, керта хӀо снимать я не хочу. Я если буду снимать, если захочу снимать, дуьххьара шахӀид волу адамиг хоттур ду ас мега ца мега. Если можно, то цхьа нормально влог ма йоккхучу хенахь снимать йо. Такс. В этом доме у меня были и жили подписчики мои. Марат, Малик. Шаьш и Ӏош волахь видео. Язъе комментарий буха. Специально шаьш гой Ӏош веана. Они очень просили меня, чтобы я приехал к ним. Очень давно. И наконец-то решился к ним приехать. Включил стрим, у меня даже стрим есть на канале старый, когда я забросил игры. Кхин играш хир дац. Знаете, что мне обидно? Вот здесь есть баскетбол ловуш. Маленький там стадиончик есть. Полностью уничтоженный, можно сказать. Ну, Чуть-чуть вложиться. Чуть-чуть вложение йича, Дала мукъ лахь, юха специально отдельно видео йоккхур ю вай цу гӀуллакхах лаьцна. Просто. Я вам покажу. Я фигошин. ЧӀогӀа эрча яьккхина. Вообще, иштта молодёжь ю вай цхьаццанга. ХӀуманна пусар ца деш. Именно царна еш ю иза молодёжь. ХӀинца кхидӀа дон, с удовольствием ловза дон меттиг яц цигахь. Даже надо ремонтировать. Петличку заказать йина ас тахана. ХӀокху моменте кхаччалц видео Ӏаш цхьаъ валахь, я посмотрел аьлла комментарий язъе. Петличку заказал. Дога йина стадион. И за дорога ю со двориш хьала шахкушу. Да, до петличка царна цхьа шум яц, цхьа хӀума яц. Короче, чётко хир ю, яхьа кхаьччал тӀе. Так, как бы мне Как бы мне перейти дорогу? Так, здесь что я вам забыл показать? Ну, кхуза дӀагайтина гайтам юкъа дац. Что не покажешь, то есть красота. Я щас поеду в центр города Аргуна. Там, как вы знаете, мечеть красивый имени Аймани Мессиевны, сердце матери. И Аргун-Сити, ёлка, короче, там всё по красоте. Вечером вообще супер. تنفتح العقول، تسر به وتنشرح الصدور، ونمضي على دروب الأتقياء. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. تعلم يا أخي فالعلم نور، وتبنى في الجنان لك القصور، تنال به من الله الأجور، به تغدو وريث الأنبياء. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. ويدعو للمعلم بالثواب ملائكة ومن هم في السماء، كذاك الحوت والنمل الصغير، وأهل الأرض كلهم سواء. تعلم واكتسب هذا السلاح، فتحصل العلوم به النجاح، وترضي به ملائكة الإله، فتمشيك على خير جناح. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد يا نبي الله، محمد يا رسول الله. طريق العلم وصى به الرسول، به ترقى وتنفتح العقول، تسر به وتنشرح الصدور، ونمضي على دروب الأتقياء. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. تعلم يا أخي فالعلم نور، تبنى في الجنان لك القصور. Ёлка, ёлка. تنال به من الله الأجور، به تغدو وريث الأنبياء. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله. Салам алейкум. 105 кехат вай те? لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. ويدعو للمعلم بالثواب ملائكة ومن هم في السماء.